Hai guys, kenalkan ini channel Hara Rahma Lutfia. Hari ini kita akan mencari marker gosip yang aneh ya. Aku hanya minta tolong aja, dan aku hanya menolongi kalian aja karena gue habis melihat tutorial. Gak bohong, asli tutorial. Oke, ini adalah Halo gunung ya, paling beban hidup ini satu. Berapa marker ini ya susah untuk membuatnya karena ini obi code ya, apakah namanya apa yang susah lah sih. Juga ada apa namanya marker jahat yang bersama apa yang lu harus type heal rock 3 kali, sama hot marker yang semalam gue bilang susah sekali dan tidak berguna untuk ini semua itu, dan gue bingung sekali. Tentang video ini gue hanya menolongin dan ini ini induk ayam ya, apa nih, yay, tepuk diri ya, yay, bye. Kita akan mencari marker coklat. Minta maaf kalau gelap karena hanya ada satu lampu, yaitu kau. version ya. Nah, lu ke ke hot marker, dan karena aku dapat yang membuat dia itu mana ini satu itu tanya ini satu anak mana ini. Kalian masih nonton? Ingat subscribe dan hit the bell and like. Susah. Gak jadi sih, susah sekali itu berat marker. Apakah pelangi marker palingan nomor 1 bikin gue ribet. Kita akan mencari kayak marshmallow tapi warnanya lain lalu. Emang mudah mencarinya, sangat tidak bermanfaat lah. Minta maaf kalau gue kebanyakan nontonnya Ares. Mana ya ini tuh marshmallow susahnya. Mana nih? Kadeta kayak yang kayak lain gitu, atau di dalam waterfall. Gak bisa sih karena itu memakaikan code goib, dan ya susah sekali deh mencarinya. Disuruh yang kayak warna lain di marshmallow. Kadang-kadang mana nih anak susah lah mana lo yo ininya susah ya, susah. Rasanya ini yes. Sebentar gue gambar dulu. Gambar. Dadah. Aku mau sholat Isya. Jadi gue akan membuat ya nah, gambar. Masa kayak gini ya, kayak gini ini kayak animasi ya, jadi kalian gak suka
Hah? Oh gitu ya. So, gimana we end video ini? So, watashi deh. Rasanya kayak enak gitu. So, jadinya gue lagi main sama bestie gue, Okta. So, ayo. Watashi deh. Oke. So, yes. So, suka kan? Ayo. So, gue anak diktat gitu. So, kayak gini udah gak? So, gue minta maaf lahir dan batin karena sedikit belas sedikit dan bye bye dadah yosho kada ya. Bye bye, selamat tinggal.